Good morning, News Around viewers khan. Aji morning laga Nagamese khobor shuru kuri lobo. Fourth semester students, civil engineering students, Government Polytechnic Kohima te pura etu manu 15 April te pani te pura loi jaise koi ase. Bowa village under Peren district te ase koi ase. Police SP Chang confirm kurise ki dead bodies tu Nam Village Organization, Bawa Namsi Youth Organization, Zuki Youth Organization aro dusra volunteers help pura family ke dead body tu hand over kuribole parise koi ase. Etu tu 3:45 PM nishina Saturday din te incident hoise koi ase. Tai khan classmate ki loko picnic ja homoi te ase koi ase. Motbung Village Women Association pura ja kali Sunday din te checking homoi te ram dhori bole parise koi ase. Etu ram tu sob julai dise koi kena etu bi janai di ase. Video viral opor te koi ase, ja kali Ukhrul District Northern te boila laga duta khuri te jui ulai kena ekla pra julaise. Etu viral kuri ase. US te choijon female maiki teachers arrest kuri kena ase koi ase. Kile koile etu khan teachers pra students ke sexual relation thaka karne ase koi ase. Etu khan tu learning disability teachers khan ase aro javelin coach khan ase koi ase. Ekta teachers tu 36 years old English teacher ase koi ase, aro ekta tu 38 years old pra 16 years old ke biya kam kura karne ase koi kena etu bi janai di ase. 10 years old school pra out kurise koi kena police pra ja kali koise koi ase. Kile koile 10 years old mota pra 3 years old ke rape kurise koi kena koi ase. Maiki tu medical examination kuribo karne hospital te loi jaise koi ase. Mota tu class 1 ase aro maiki tu play group ase koi kena police pra koi ase. Supreme Court pra aji contempt petition against Nagaland government aro State Election Commission non-compliance order apex court direct kura namana karne koi ase, SEK koi ase. Kile koile ULB election naloa karne Nagaland te jani ase ki CM duta deputy CM aji Delhi te jai ase koi ase. Etu hisab fix kura nishina aji 17 April tu hearing kuribole laga ase aro file kuribole response karne this week ase koi ase. 30 March te SEC pra notification tu cancel kura karne aro repeal kuribo karne koi kena ula karne koi ase. Aji morning la Nagamese khobor etu he ase.